Anza mo sü ana yikra chu ede lotha kyonde. Otsake kamlang ka olan daro YouTube ina Pandam Bazar channel lo ina hika hiling da ya wangka. A tsake tre delan ina pyoke. Nching denga li nde pia ka oso nchingo kuduli ede kyong ina khuyeng ki treji kuduli rongjo se rongjo se na rongjo ki ki to nzo nzo tingi yena la to ji nde zo sa ka oving chua ede kyong jan tingi oi ndio sa na shilo na pun yue YouTube hi yak sha chorang ze kona meka khadola anan chamo ji jo sa na nde yilo yo ji jo. Ekhe yan to puna oi nzin rang li to puna hima tsu service jing yin so kwa kama oi opu chua enhenga youngster e zo jan ji nzon zi jan thoki ki to a eji lan jo government e liji te maka to we na otsake kam os pakam pakra ora iwani ki ki ton chang danga kutuli ede wan lan lan ji ope kam ji she sana ji hoju we na yang kang kama e gyurong bida bo to ai thambu ha nlam bida na hoji nchenga nzida la monso. Sob manu logote salam pothai ase. Aji bi to ekta khata lesson olai di ase. Ami khan etu honey tu kinika filter kuribo, etu dikhabole ase. Etia sai lobi. Honey tu enika filter kuribo. Sabi. Etu stingless bee laga honey ase de, medicinal honey. Ami ekta kobole thaka to etu ase asol to. Apuni khan honey loi ini bojar te nohole honey sales te jai kena honey loi na. Honey to lagi thaka khan para hi lui kena cholai do na. Specially Nagaland te honey etu mo pali kena honey bani na honey bikai thaka khan logote ekdam dangor request kuri ase. Honey to kinika filter kuribo bhal para chuku khuli kena sabi de. Honey to kinika filter kore, etu aji khata lesson olai di ase. Bhal para sai lobo. Ami khan eni honey ase koi kena enika bottle para bi nohoi kena online para pai de dukan laga bottle. Aru customer khan general public ke koi ase, MC bottle para to honey to bishi thake koi kena loi. Doctor khan bi to consult kuri kena sabi, huda hudi kuri kena sabi, mudu bi mudu line, honey bi honey line, separation enika hobo lage. Aru etia instruction di thaka tu etu ase. Olop, oitu, khuri enika bonai kena rakhibi, jungle para enika daba para loi kena anibi, etu para mihin kuri kena yate halibi. To etu upor te halile honey tu yate filter kuri jabo. Aru sunlight gorom to lagabo dile, lagibole dile enika sukibo. Honey khan pura niche te namibo. Etu pacho te ekta daba te enika bhal kapra dukan te naya loi kena cholai lobi. Aru etu kapra tu dhola time te ekebar sapon nahalibi. Sapon nalagai le bi to honey laga pani to apuni khan jani ase. Pani poncha logo logo letera khan pura sapon hali kena dhola para to honey para dhola hi sapa olai. Etu para enika filter kura laga kapra dhola time te ekebar sapon nacholabo. Aro MC bottle para honey bikai kena thaka khan morom kuri kena official label cholai le bhal ase. Kile mane beekeeper laga nam mihin kuri ase. zero banai di ase. To olop piche te hoile bosti, ami khan laga bosti Pandam Bazar, Wokha district bi punchai kena MC bottle para bikai kena aha manu khan punchibo. Ami khan sob dikhi ase. To para hosa bi ami khan professional beekeeper ase koile mane etu protocols thake, norms thake, etu para na online para etu bottle bai loi lobi, label register kuribi, label olabi, FSSAI register kuribi, aro honey filtration tu thik thak kuribi. Etia apuni khan ke dikhai di ase. Honey to etu filter kura piche te aro yate aro filter kuribo. Aro yate etu propolis khan uthai kena rakhibo, piche te transfer kura time te cholabole. Aro yate tate para filter kura piche te etu kapra sukai kena aro yate para filter kuribo. To eneka hoi, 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 hoi kena last te sapa honey olabo. Etu Ingraj pura to kunuba stingless bee honey koi. Kintu asol to khuying gitra ase de, etu khuying gitra, English pura to khuying gitra hi kobo. Aru sabi, general public khan, apuni khan honey sales te nohoi kena eni honey paile eni loi loi. Nalo age te sabi de. Etu bottle uthai kena pukur di sabi. Kiman letera ase. Chuku biya bi nohoi. Apuni khan honey lagi thaka tu chuku bon kuri kena nalobi. Honey laga habi jabi kineka ase? Bhal para bonai kena nishina nai. Ami tu khali khuye etu stingless bee honey laga nohoi kena siri nana tikru laga honey bi to ami filter after filter after filter eneka kuri kena bikai, Isor laga naam uncha kuri kena bikai. Kile honey tu kuta, murgi, guru khilabole nohoi to. Manu khan honey lagi kena, cow pura lagi kena bisari thaka to, etu honey dawai to ami dawai kha pura, cow pura na pura hoise to honey chuile mane ami laga cow to bhal hobo koi kena prarthana kuri kena honey, apuni laga honey loi kena khai loise. Apuni laga honey bottle te apuni laga contact number nai, apuni laga naam nai. To ekta manu apuni laga honey pura jokhom hoise, kun ke bisaribo? Etu pura public in general instruction di ase. Honey tu proper contact number thakibo lage, FSSAI registration number thakibo lage, tai laga location, tai laga epiri jaga apuni bhal para janibo lage, aro tai laga system of harvesting, harvest tu kinika kore, etu khan najani kena, honey lui kena, cholai kena apuni laga gao sao. Manu khan laga honey nalobi koa nohoi de. Kintu ami khan among the beekeepers in Nagaland, etu khan bi toh olop strengthen hobo lage. Aro bhal para mon di kena, etu tu manu laga, manu para khabole ase koi kena, Isor he dunia pati kena ami khan laga kam te mon di kena age jabole homai te ami khan ekta mon mel mela hoi kena dunia dangor kuribo nimite age jai jabo koi kena etu honey filter kura laga lesson yate para khotom kuri ase. Apuni khan sai kena etu sa laga, etu laga lesson te etu tu thik ase koi kena thakise koile mane thik ase. Aro ami ekdom special request kuri ase, sob manu ke toh punchibole mon. Kile mane ami dusra bhabna bi nai, kintu ami khan chan chaile bi toh etu Bandam Bazar laga YouTube channel sai kena future generation te bi toh training eku najai kena beekeeper bhal olaise koile mane etu tu Isor laga morom ase koi kena thakibo nimite etu laga lesson ekdum mon di kena apuni khan ke share kuri dibi koi kena etu laga episode yate para khatam kuri ase. Thank you.